Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας μεταδώσουμε μια είδηση που μόλις έφτασε. Στη τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε την ανταποκρίτριά μας στο Λονδίνο, Μαρία Μανθοπούλου. Μαρία, σε ακούμε. Έλενα, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα από το Λονδίνο. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά από το Big Ben. Όπως βλέπετε στα πλάνα, το διασημότερο ρολόι του κόσμου έχει κυριολεκτικά εξαφανιστεί. Γνωρίζουμε πώς συνέβη. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι δράστης είναι ο Έλληνας εκατομμυριούχος Αριστοτέλης Ελγινιάδης. Σε ευχαριστούμε, Μαρία. Κυρίες και κύριοι, μόλις με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι ο άνθρωπος που φέρεται να έχει αφαιρέσει το κομμάτι από το Big Ben βρίσκεται μαζί μας. Κύριε Ελγινιάδη, σας ακούμε. Κι εγώ σας ακούω. Τι θέλετε να σας πω? Αν γνωρίζετε που βρίσκεται το ρολόι του Big Ben. Φυσικά, εδώ πίσω. Γιατί το αφαιρέσατε, κύριε Ελγινιάδη? Το αφαίρεσα. Εγώ, κορίτσι μου, το έκανα για να το προστατεύσω. Τι εννοείτε όταν λέτε το προστατεύετε? Ξέρεις πόσο βεβαρημένη είναι η ατμόσφαιρα του Λονδίνου με μονοξίδια του άνθρακα, διοξίδια του άνθρακα, καύσα αέρια. Καταλάβαμε. Δεν κατάλαβες τίποτα. Αυτό το ρολόι είναι παγκόσμιο αξιοθέατο και του χρειάζεται η αναλόγη περιποίηση. Σκοπεύετε μήπως να το επιστρέψετε? Το Big Ben πρόκειται να επανενωθεί? Θα μπορούσα να του το δανείσω για λίγο. Για μερικές μέρες. Bon, vous devez trouver cette histoire un peu drôle et pas très crédible, mais en fait c'est la réalité de la Grèce aujourd'hui. La majorité des sculptures du Parthénon, qui faisaient à l'origine partie intégrante du temple, sont maintenant basées à Londres. Bring them back, c'est le slogan de cette campagne internationale sur le web qui milite pour la restitution des sculptures du Parthénon à la Grèce. Il y a 200 ans, un ambassadeur anglais, Lord Elgin, s'est emparé d'un nombre important de ces sculptures uniques, en les arrachant du Parthénon, des frises dont les valeurs historiques, culturelles, émotionnelles sont inestimables pour la Grèce et pour l'ensemble de la communauté culturelle. La plupart des sculptures sont donc aujourd'hui conservées au British Museum, qui refuse de les rendre aux Grecs, affirmant entre autres que la Grèce n'avait pas un endroit pour les conserver. Alors regardez, je me trouve actuellement au sein du tout nouveau musée de l'Acropole, un musée tout juste rénové qui compte désormais parmi les musées les plus modernes au monde. Franchement, il n'y a plus d'excuses. Ce que demande la Grèce, concrètement, et tous les Grecs, c'est qu'après 2 siècles, le retour des sculptures du Parthénon sur leur site d'origine soit effectif. Si vous pensez que cette cause est juste, rendez-vous sur le site bringthemback.org et envoyez cette vidéo à tous vos amis, grecs ou pas. Faites-la circuler. Car c'est ensemble et seulement ensemble que nous allons pouvoir changer les choses. Rejoignez-nous. Rendons au Parthénon ces sculptures. Bring them back.